ხლობს ავტორი გოგიშონია. ვერში წანაკ გეგნოდორთ. ახალ ქქუდო ზოჯისკამც. გლახაწანა ვარდ, მარა საქმეს თაში უხუჯანც. ჯვეში ახალ თრანცდო. ბუნებას თაში უჩქ. ჭვემაშ ჩხანად ღაშის სერი. ბადიდის თრანც ჩქოჩქ. ჟირიან თას ჩხოროჟ წანა ვარდ გვალოტარიელი. მინც მაღაზა ებშაფუდ, მინც აფუდ ცარიელი. ღეჯიშ გრიპი ქაშმაკათეს. ხოლოჯგერი ვარდ სპილო, კოსმონავტებს გუოგოთო გილურთ ნიჩვი ეხვახვილო. მითინ ხოლო ვეჩიებუ, მოხვარ ათესანი, გოწოს ღეჯიშ უფრაშერდ რუსი ქაშმაკათესანი. ანწივარა სათაკილო, ვარღოლამდას მითინც, ჯგურობუა მოღალდას ჟერიანთას ვითის. ირკო ჩხვამად გერთმდას, მიდგა ჭყალას გიწინანი, ხორონთ კოჩშა გიძინან დო ქონებაშა გიძინანი. თქვანია გვარა ებშარდას, თხა ჩხოუდო შხურიში, ყებურც ექი კვარკვანტდას ჩერია დო წყურიში, ჭყანტ ყალეფი ოჩვეჩვეს, ართიანს მონონ ტყალედას, შხაშხ მოკობდას ოფურკეს დო ქონი მიჟვარ ჟვალედას. ფარა თიზმარ შიბუდანი, გოზარდანი კოროცხვა, ირი ოჯახის ზირდუდას, შქვით ბრუო დო ჩხოროსკუა. სკანც მუკულე, სკან გიორდას, ხორონთ მერჩანც რინას, ირკოშ ქუმფერუათ მარგალორი ნინას. დუცე უკუნით მარგალეფი, მითინც ვეიო ჩრთ მუში, ათე ცადო დიხაშ ქას, მითინ ვარე თქვან უჯგუში. Salavoy Kiriyalesa